riria mogobeta akamwe transport riria mwe transport umwana ogocha gonte mama mwarimu ong'eire transport nchiere nkomoganeria ekegeni abantu bamubwata na aba pota pota no mwarimu orenge gwechisa gwechisaro nera banyorwa ore no mwana oyi bakwenda gochera ochi erojingi yagera abantu ba pota pota bamubwata bamurete kambiga omwarimu oyo kagaire akoro kuchemisi masesa agasomije skuru ya Chisaro primary school iga ekebigi kiamanyorete ore no mwana oko miaka 16 asamarita ngoro kucho asimaki yongoro iria ngeli tukuria igoro tienge sasta karianga sasta nganyoro mwarimu gwe Chisaro kunga keresini okombori omwana naro otachete skuru ore kasi niye omwana one ekero ambore tibo yonka mate ya tinda manye gento kege kiatachere skuru igorio agantebiga igora akora gento no monyora ng'e gabuto kwanenere nkamate mochando toyo nonde nka nabongo tomo mwana agenda amurangeri akore kwirenda agenda achiche erinde omokwanenere ngatomo mwana bwe sister yane kana tometo mwana bwe sister yane akaenda kanyoro mwana inware immediate ria mwana yagaje muno mwana oyachete esimieria nkabwata nka frasio mwarimu esimi omwana ori bakang'ea kwamba no mwarimu otatie kera gete simi omwana ori namoboreti na tikwange goteba ririmu na komotebigo omwana ori agasuka gochiekanda obwaregete bakang'ea kogamba nere omwarimu oria ekero omwana ori bakotama nere omwarimu oria akamanya koirana gocha asende akamanya gombori akamanya gontebi omwana ori ekero ndi simi omwana ori ekero ndi simi omwarimu yakambori nakio orakora onyore mama omwabo nkamoteba mama omwabo tayang'ega iga lakini nkomanya nabo nkokora gento ki nabo nkomweresa lakini bono ekero nakwanete na mama omwabo agateba mochando toyo omwarimu oria agateba nkoenda ara amatanga gocha nkaria ang'ega aria erinde muna goika nkabwo agateba ngoetera are nka acha akwana na omwana oyo amanye nki atachire skuru nsitakia ero nkamoteba mochando toyo ekagera ngakora yonja ngakora gento ngakora nkagenda ngatigara abu nesimi yane omwana oria agatira bono ekero omwarimu agocha aronto ocha ine no mwarimu oyo achete mpaka mwarimu oyo achete agacha na epikipiki agacha agateneneria epikipiki nchira ruguru riria ateneneria epikipiki nchira ruguru omwana akandangeri mama omwarimu ochire komogori gacha angeseti gachiche okamoteka agasoa nyomba riria asoa nyomba mwarimu oyo agacha agaikaransa riaikaransa kombori naye mama omwabo Frida nkamotebia ninche mama omwabo Frida okombori nkiatachire skuru nkomotebia yaya mbora mwamosereti chibesa naye mwarimu namosereti chibesa ngaruo nkamotebia yaya chibesa echi nkonyora nabo ndanyore chibesa mwene mambi lakini mambi ngochare skuru bono riria aigete akabuta korwa gonte yaya omwana oyo natache skuru ninche nkogera oragira mpaka endagera mwarimu nabakumokania endagera nabo barimu tipi yani headmaster teri kumokania endagera bono naria riaimogete akamanya gontebi bono riria abuta agakora akaimoka renda akagenda agatebi omwana akamokoba akarua akamanya gontebi mambi tingayo skuru mambi omwana oyo ogogenda skuru ngochiari goseri gwa skuru tiga omwana oyo aiche chuma ase eng'encho ninoonkare mambi ningabwate ekegeni arachicha ekegeni nkere mbwate aracha arangeneria abageni bono naria ria omwana oyo abwatete rendo oboka bono naria ria omwana abwatete akamokoba riria amokobete akamwe transport riria amwe transport omwana ogocha gonte mama omwarimu ong'eire transport nchiere nkomoganeria ekegeni riarenge igoro bono naria ria omwana aboka bono mambi obwata bwa esibi namobori nkwankora arosi nonda nchiori okana aboka mambi saa tatu obwata naria ria esibi esoka obwata onte na mwarimu amoteba tibache koumerana estage emete stage emete eyi naria ria omwarimu bono arenge gocha komuoyeria ororo na barimu aba bamosereti korwa skuru abo headmaster bamosereti bono oyo bono otwarire omwana one okorokana konya botambi nakamobwate bono inche ntakoreti ntamobwate ntamanyeti timweti naende timweti mwana one tanya gocha rinde tanya gocha enakerwa esimi natebi ko omwana one polisi ari nachicha rinde nachire nari nachire nanyorire bamobekire egari ime rinkomobori ng'aki gwasoire egari ime iga omwana oria abasigali batoseri
nali banseli na mumuro minto rende twasuka magega bamoka bamuira nango mupima baguchi sasta ntoranyora ripoti ende tuganyete etwanyora esimi chenge sasta etwakirwa esimi no omonto onka esimi ng'a inchu mpaka suneka omwana oino obwatiru nomogaka gete oyo otamanyiri omobwate bono ekero twachicha nari twaikire iga togotebiwu abanto bamobwata na abapotapota nomwarimu orenge bwechisa bwechisaro nera banyora bwate nomwana oyi bakwenda gochia erochi inge yagera abanto bapotapota bamobwata bamoreta ekambi iga bono gwikira bono yaro nturanyora omane muna twikira nturanyora mwana potapota onde bwensi oratotebi naki yaye yaringa igana iga naki tutete komanya kwetera korwa ase abasigari tumenye naki egente eke naki kiarenge erinde batwerese gocha bono iga twaika oro twafutirwa mbali namuna nasoa egasi yane abarimu mbasoa mukoriboti oko babande mbare bakwenda amatanga by saa 3 omwarimu oyere nasaba ribaga riokoteba ng'aki nchitiga ngende nchikorora bintu mbire bika misitio omwana esukuru achikokoraki achikomogorera saa 3 bono yagera erosoka ogenda aba bande twagendera koba kikasi kawaida bono baadaye nalitogoyunga yaya ng'o bwatiru n'omwana bw'esukuru bono ngochikorigereria ngoeta bwangoso omwana bw'esukuru rende korwai ng'omwana noyo ogorumwata esukuru yaya agosoma na echisaro naminyoka ekerasi ime kwagise ng'omwana oyi naro omwana oyi namanya konya ekene takoreti ki taiyo ono koripoti ngori ng'a mwana otacheti skuru ra mwana oyi tacheti tayarengo alafu basi rende bono gwikera abwo twamanyira bae ine riboti boneka so bae saa 7 nyuma yabwatiraniwe sasa saba nali babwate bono no kuzi nyai babwate bono abute ngomanya kegerege mbego cha busaibo umete buneri na benga to gutingo nyebeka boyo bono muno ya tebire ngange sinali mo kwenda muumire bagobo maene nali mo kubwikirania mangana ngakiago chikosoka nechitingo tangi naigwa bono koigunege ndeke tata binga skuru ga ngayere nandi ngayo ko kanga igane chisaro ngotoka tata bi dietali skuru nandi ngaye ngo sinyayere yegere chisaro primary school ige gotoka ime ya Ariana location